C'est-à-dire que si on regarde de plus près, C'est des cartons. voilà, ils sont habillés avec des cartons. Donc on va pas faire le bruit des habits avec des habits, mais plus du carton. Oui. Débroussement un peu d'habits. D'habits, voilà. Donc c'est ce qu'on appelle plus communément des présences. Ça c'est un grand classique du bruitage, on les fait. Du coup là je le fais sur la pierre. Ok. C'est tous les... Essaye de trouver un peu le bon... Ok, et à chaque fois C'est parti. D'imiter avec tes épaules le mouvement du personnage, naturellement tu devras réussir à faire des pas à peu près synchronisés. Tiens. Et ben c'est dans la botte, c'était parfait. Ça tombe pas. Ouais. Oui, c'est à partir de là. Ouais, mercredi. Ouais. je sais pas moi. Bah c'est fini là, c'est bien. Vas-y.